nggak tahu. Oke, kita sudah sampai. Ini gapura pintu masuknya ya. Selamat datang di Air Terjun Seriti Hujan Pane Desa Talang Paru. Tara. Jadi turun ke bawah sana, oke guys. Berbicara tentang keindahan alam Merangin memang tidak ada habisnya. Nah, ini salah satu contoh dari sekian banyak wisata alam di Merangin, Air Terjun Seriti Hujan Pane, yang tepatnya berada di Desa Talang Paru, Kecamatan Lembah Masurai, Kabupaten Merangin. Akses menuju lokasi termasuk mudah kok, yakni dengan kendaraan roda 2 maupun roda 4. Namun, saya kurang beruntung karena mengunjungi wisata ini pada musim kemarau, sehingga air terjunnya tidak terlalu deras. Meskipun demikian, tidak mengurangi pesona indahnya keindahan alam yang satu ini dengan air terjun ketinggian beberapa meter. Jadi di sini ada tempat duduk-duduknya juga. Ada tempat untuk foto. Untuk pulang itu perjuangannya guys, untuk menaiki tangga 1 per 1.